Яра биһинни битигэр кыл мунуктан Бүлүү бухатыыра Дмитрий Петров уонна күөх мунуктан хапсаайдаан тустууга Саха Республикатын спордун маастара Мэҥэ Хаҥалас чаҕылхай ыччата Давыд Колесов. Давыд Колесов бырайыннына Владимир Федоровтан киирсибитэ. Тыҥааннаах киирсиигэ. Дьэ бу да иккиэн сахалыы многоборьеҕа элбэхтэ араас күрэхтаамнаах күрэхтэргэ кыттаннар аат суолбут бэйэлэрин ааттарын дорҕоонноохтук ааттарбыт уолаттар буолаллар. Ол курдук кыһыл хапсыһар Дмитрий Петров Бүлүү Боотура 2-сүүс сыллаах күрэх муҥутуур кыайыылааҕын үрдүк аатын ылан турар былырыын. Ол иннинэ Бүлүү Боотурун күрэҕэр эмиэ бириистээх миэстэ тиксэн турар уонна ону таһынан Дыгын оонньууларыгар иккитэ үстэ кыттыыны ылан турар. Ол эбэтэр Саха Республикатыгар 12 саамай күүстээх многоборецтар ахсааннарыгар үс тыл кубуруччу киирэн турар. Оннук мэнэх дьоннор оннук буолбаттар. Ок сейгенор. Иккис балын хорунна Давыд Колесов. Иккис кыайыы балын ылла. Онон ахсаан 2-0-га Давыд Колесов туотер буолла. Якини турлаачыта Давыд Колесов бу бэйэтэ тустуук быһыытынан амбыстан спортивнай карьератын саҕалаан баран кэнники ордук хапсайдаан тустууга сөбүлээн киирсэн Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын толорбута. Онтон салгыы бу многоборьеҕа үчүгэйдик ыстанар, түргэнник сүүрэр, мас татардыытыгар куһаҕан кыттар буолан бармын тоҕо многоборье кыттыахтаахпыный диэн многоборьены талан многоборьеҕа элбэх араас таһымнаах күрэхтэһиигэ кыттыбыт Дыгын оонньуутугар 12 Саха Республикатын саамай күүстээх бөҕөстөрүгэр бухатырдарыгар киирбит Давыд Колесов биир Давыд Колесов многоборьеҕа балачча элбэх ситиһиилэрдээх, онтон биир баһаамай бастыҥнара былырыын биһиги 2-сүүрбэкки ыллаха тоҕус таптар оонньууларыгар Окси үс нолга ахсааннаан хапсыыны кыайда Колесов Давыд. Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Давыд Колесов махтанан бириэхэйин.